Hann heitir Jóhannes Þorsteinn Helgason. Hann missti eiginkonu sína á krabbameini árið 2007 sem reyndist honum mjög þungbært. Hann saknar konuna sinnar og tekst á við sorgina alla daga. Hann fær heimsóknir frá látinni eiginkonu sína nóttunni þar sem hún kemur til hans og spjalla við hann. Hann dregur aldrei gardínurnar fyrir á svefnherbygginu svo hann geti öruglega séð hana þegar hún kemur. Hún er ekki áþreifanleg. Þegar hann reynir að snerta hana, fer hann í gegnum hana. Hann biður bænirnar sínar á hverju kvöldi með mynd af henni í fanginu og sefur við hlið hennar alla nóttina. Hún er það fyrsta sem hann sér þegar hann vaknar og það síðasta sem hann sér þegar hann sofnar. Ég er fættist árið 1934. Jóhannes ólst upp í Vestmannaeyjum og Borgarfirði. 6 ára gamall fór hann fyrst í sveit í Borgarfjörð og hverju ár eftir það fram að 18 ára aldri. Barnaskan var alveg sérstök fyrir mér. Þegar Jóhannes var ungu drengur, tók móður hans lofvörð af honum að hann myndi aldrei fara illa með neina stúlku. Ég hélt alltaf þetta lofvörð. Ég ætlaði ekki að vera með stúlku fyrir en ég fyndi það sem ég ætlaði að eiga. Konuna mína en þetta gat verið dálítið erfitt stundum. Jóhannes forðaðist því kvenfólkið þráttur að það sótti í hann og notaði frítíma sinn til að smíða sér hús. Ég var 4 ára að byggja þetta hús en safnaði timbri frá 17 ára aldri og byrjaði að byggja þetta tvítugt. Jóhannes var 25 ára þegar hann hitti tilvonandi eiginkonu sína í fyrsta skipti. Hún var þá 18 ára á sinni fyrstu vertíð í Vestmannaeyjum. Hún var myndaleg. Hún hétt Málfríður Erna Sigurðardóttir og var frá Mosum, Austur-Eyjafjöllum. Hún var fætt 1941. Ég kynnti skonun minni svoleiðis að hún vann hjá mér fyrst í fiskjunni. Hún var dugleg, hún vann og þær voru alltaf hæstar á borði. Skáralúr, maður tóðum eftir þessu. Fyrstu samskipti þeirra fyrir utan vinnuna var að loka kvöldi þjóðhátíðarinnar í Eyjum þá sumarið árið 1959. Jóhannes bauð Málfríði og vinkonum hennar í fjölskyldutjaldið og keyrði þær svo heim til sín. Skilaði Málfríði heim síðast þó það þýtti meiri akstur fyrir hann. Á næstu verti þegar hún kom aftur til Vestmannaeyja var Jóhannes hættur sem verkstjóri í fiskvinnslunni og því ekki lengur yfirmaður hennar. Hann var búinn að taka við starfi yfir fiskimatsmanns. Þá voru því engin samskipti á milli þeirra á þessari annari vertið hennar í Vestmannaeyjum. Jóhannes sagði að hann hefði einu sinni síðan hennar gangandi á götunni og hefði ætlað að bjóða henni far. Það skeði þátt lengi leitt. Að flauta hjá mér fór í gang og flautaði stanslust svo ég var að hætta við að stoppa og ég kyrði heim og það kom fyrir einasta heimarsætt út í dyra því bíllinn var amlískur og mikið kraft að flauta að ég náði henni upp í bílinn setna og það var bara svona smá kyrstlegging og bæinn og ekki talað mikið saman. Jóhannes var ennþá hreittsveinn 26 ára gamall og orðin þreyttur og áreiti frá kvenfólki sem hringdi og bankaði upp á öllum tímum sólarhringsins. Því að það var hringt svo mikið á föstudögum og laugardögum og kvöldum, hringt og hringt. Hann vildi gjarnan losna við þetta áreiti og ákvað því að finna sér lífsförunaut sem þýtti annað kvenfólk léti hann í friði. Húsi sem hann smíðaði var einnig tilbúið til að taka móti eiginkonu hans. Honum var því ekkert að vanbúnaði. En svo ætlaði mér að þegar ég fór á þetta ball og ætlaði mér að leita mér að konu. Fyrsta sinn sem ég var ákveðin í því. Og þetta var flútti hjá viskunni. Ég var nú sjáum það í mörg ár. Eða þessi 4 ár sem það var. Og þekkti flútti það. Og það voru fólkið að fara heim og eftir. Þetta var alltaf síðast í apríl. Og hún var svona með vissa stelpu í huga, ekki fríðu, þá, því hún fór á ballið.
Svo var ég búin að koma við á hennanna og alltaf að fara að dansa við hanna. En hún var búin að sýna mér mikið náa, þessi stelpa í vinnunni. Þegar ég var komið í fiskuðin að skoða. En hún vann aldrei hann þessi stúlka. Og hún var undan eigið höllun líka. Svo kom ég þarna og var að labba til hennar og alltaf að fara að dansa og sá ég fríð allt einn og bauði henni upp. Bætti hlýðar upp borð og hún kom með mér og við fórum dansa og þá bara fann við hvernig okkur fjellur. Bort annan, hún sagði mér seinna að hún var fundið til mér að koma heim. Ég var dansað hann og verið. Við vönguðum hann og allt saman og svo fór ég upp kyrðinni. Kyrði ég hann heim, hún átti heima bara rétt hjá mér heima, bara nokk eitt, tvö hús á milli sem hún lifði. En ég kyrði hann ekki beint heim, ég fór upp í Helgafell og það byrði af mamma á sömabúta einu sinni og ég þekkti mig þar vel og kyrði þar á afleggjar og bar hennar. Hún sagði bara já. Og þannig var þetta komið. En hún sagði við skulum ekki byrja að vera sama strax á hún. En ég banku upp á þegar það verður svo. Svo bara skeið það ekki fyrir 60 og sinna. Mér var hann að byrja að byrja í löng. Ég þorði ekki að fara út að bíó eða neitt. Var alltaf heima að bíða. Þau giftu sig 14. febrúar 1961 heima hjá prestinum undir Austur Eyjafjöllum og eyddu brúðkaupsnóttunni á Hótel Borg Reykjavík. 9 mánuðum síðar fættist þeim fyrsta dótturinn af 4. Þau bjuggu til að byrja með í Vestmannaeyjum en þegar dóttir þeirra var 2 ára gömul seldu þau húsið og notuðu fjármagnið til að kaupa bújarna Nýlendu undir Austur Eyjafjöllum af fjölskyldu Málfríðar. Þau hófu búskap á jörðinni. Árið 1965 fluttu þau til Reykjavíkur ásamt móður og systkinum Málfríðar. Fjölskyldan keypti hús saman í miðbæ Reykjavíkur. Þessi íbúð er búin að vera í 50 ár. Það er tími. Í Reykjavík vann Jóhannes til að byrja með því fiski, síðan sem lagermaður og að lokum sem sjálfstæður sendibílstjóri. Málfríður var húsmóðir. Þau stofnuðu hringjörningafyrirtæki Þorstein og Ernu sem byggðu upp á tepparhinsanir og alliða hringjörningar. Þau unnu mjög mikið alla tíð. Jóhannes sá tepparhinsanirnar á samt dætrun þeirra og Málfríður hringjörningarnar á samt tveimur systrun sínum. Þau ferðuðust mikið innanlands á fyrstu búskaparárum sínum og gistu þá oftast í tjaldi. Þau eignuðu 4 dætur, 7 barnabörn og barnabarnabörnin eru orðin 4. Ég kona var 64 ára, þá fekk hún krabba minn. Málfríður dó árið 2007, 66 ára að aldri. Fyrstu 2 árin eftir dauða sinn kom hún til hans á hverri nóttu, en minkaði þá skyndilega komu sína og þá upplifði Jóhannes mestu sorgina. Þar sem hann fann að hún var að fjarlægast hann. Ég fekk mesta söknuðinn á jólunum og hætti að sofa almennlega. Átti erfitt með svefn næstu 3 mánuði. Og það var bara söknuðinn eftir henni sem kom svona allt í innu en ekki. Hann kom ekki samt alveg fullu krafti fyrir eftir 2 ár. Heimsóknir hennar til hans fóru að verða stopulli. Mér hann þú bara vera hjá mér. Nú hef ekki hitt í henni sín á jólum og það er massnúlum.